first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. I didn't want to waste no. Hoş geldin Ko. Neredeyiz? Merhaba. Neredeyiz? Korfu'dayız. Korfu Adası'ndayız. Ben ne kadar Kofur desem de Korfu'dayız. 24 saatte Korfu vlogumuza hoş geldiniz uzun bir aradan sonra. Bu çok güzel bir yapı. Neymiş bu böyle? Burası normalde Asya Sanat Müzesi diye geçiyor imiş. Asya sanatlarına herhangi bir ilgim olmadığı için bu turumuzda içeriye girmeyeceğiz. Ama isterseniz siz girebilirsiniz. Arkasında çok güzel bir bahçe var. Oraya da götüreceğiz. Manzarası efsane. Yani içeceğinizi alın, gelin, oturun tarzında. Ama önceden saraymış. Bunu da o bilgiyi Onur'dan aldım. Onur doğruluğunu bize ispatlasın diyorum. Saray değil mi? Şuraya bak. Bir de şey çok güzel yani yapıyı bozmamışlar. Klasik yani hani şey diyelim. Ama videonun ilerleyen kısımlarda birazcık daha Korfu'nun böyle tarihi gelişiminden de size bahsediyor olacağız. Gelin şimdi bir manzaraya bakın. Bu arada şöyle bir bilgi de verelim mi? Evet. Burası aynı zamanda art hall. Yani buraya gelip sanatçılar kendi sergilerini de açıyorlar ve buraya hatta geçenlerde gözüme çarptı. Böyle bir kırmızı masa sermişlerdi. Üzerinde kokteyller falan. Sergi severseniz de buradaki etkinlikleri de bence takip edebilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok Bahçede güzel kokuyor bir şey var. burası. Bir şey var, çok güzel kokuyor. Dün geldik, dün biraz kendimize müsaade etmek istedik bir dinlenmek için. Bugün enerjimizi toplayalım diye. Dün biraz tıkandık. Aynen. Çok ilginç bir bilgi, ne yaparsın? Özlemişsinizdir diye yapıyorum şimdi. İlk önce buradan başlamak istedik. Elbette ki böyle ufak sahil göstereceğiz size. Yayan bir şekilde gidebileceğiniz. Yazın mesela geldiğinizde denize girebilirsiniz. Aynı zamanda buranın hem eski hem de yeni kalesi var. İkisinin de tarihi birbirinden farklı. Biraz tarihe dalacağız hep beraber. Oraları göreceğiz. Aynı zamanda da burada kriket sporu çok ünlü. İngiliz esintisini alan bir yer burası. Orayı da yakından göreceğiz ve birazcık da sokaklarda kaybolacağız. Random olacak biraz daha. O yüzden videodan çıkmayın. Ve burada şey de söyleyelim, hani bizim de şu an hani ehliyetimiz olmadığı için diyelim. Koyları vesaireyi değil, direkt Korfu'nun merkezini görecekler Aynen aslında. yani çünkü havalimanından indiğinizde de 15 dakika hemen şehir merkezindesiniz. Öyle düşünün. Yayan bir şekilde 2 gününe kaçamak yaptıysanız bu video tam size göre. Bakayım. Aristoteles mi? Bilmiyorum ama Bilmiyorum. önemli biri ki kalenin hemen gözüktüğü yerde kendisini yerleştirmişler. Bu arada bak şuralar var ya tam şey yani dizilerdeki şeylerden. Soyluların Oturduğu. gelecekle alakalı karar verip de Yunanların şeyleri var ya. Hani Olabilir. Meclisleri, Olabilir, soylu evet. meclisleri. Çünkü şehir de eskiden arkadaşlar, çok eskiden aslında buranın içindeymiş. Ve etrafı da zaten deniz olduğu için şurada bir köprü var. Direkt kendilerini bu şekilde savunuyorlarmış. Eğer biri geldiği zaman yani son savunulacak gelmiş. Herkes oraya geçiyormuş. Oranın tam çıkışı da burası aslında. Bak aklıma taşıyor. Bir cezalandırdıkları beni. Artık bizimle değilsin dediklerini herhalde buradan atıyorlar. Evet bir şey bilmiyorum. söyleyeceğim mantıklı olabilir. Yani. Önce eski yapıyla Bizans'la başlıyoruz. Bizans zamanı, sonra Venedik zamanı. Şimdi biraz da anlatacağız her şeyi. Bayağı Ama olay olmuş burada arkadaşlar çok, ya. çok, Dün çok oturduk değişik. ChatGPT ile çalıştık. Çok değişik yani. Bir Korfulu olsam kafam karışırdı yani. Ne Ben oluyor neyim diye. şimdi? Aynen öyle. Öyle bir tarihi var buranın. Girişi bu taraftan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok turist gününe buradan başlamış durumda. Saat 10:42 gözükmemiş olabilir. Burası bile bir kale gibi baksana girişin şeyine. Girişiymiş zaten aslında. Şansına bakın. Bugün bütün her yer bedava girişmiş. Çünkü 18 Nisan Uluslararası Monuments and Cities günüymüş. Normalde ama 10 euroymuş. 10 euro öyle düşün. Yani bugün şanslı günümüzdeyiz. Yay. Alex bütün şansını burada şu an. Şu an kullandı. Şu an kulağına günün kenarında geri kalanına bakacağız efendim. Ama çok güzel bakın daha girdiğinizde böyle bir yeşillik. Gördüğünüz gibi şeyde hendek aslında işte bu. Hani savunmayı kolaylaştırıyor, saldırıyı zorlaştırıyor. Osmanlı burayı daha önce fethetmeye çalışmış mesela. Ve başarılı olamamış. Fethetmeye çalıştığı günde bu arada kasırga çıkmış. Kasırga böyle bir çıkmış. detay da var. Aynen. Hepsini anlatacağız. Hepsini birazdan. anlatacağız. Hadi devam edelim. Şey gibi cebimize. Sayın Tık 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 kim o? Sayın Besen. Ottoman. Otto.
kışla gibi şeylerin arasında. Şurada çıkış yeri var. Şurada çıkış yeri var. Bildiğin kışla eğitim alanı. Buradan da takip ediyorlar komutanlar. Bakayım şurada da bir boşluk var. Orada Bir de var. oraya bakalım. Burada ışık bölümü var. Saat kulesi yeri var. Buranın olayı aslında şu. Burası sadece bir kale değil, savunma mekanizması değil. Burada yaşıyorlar aslında yani. O yüzden hani bütün Aynen. birimler vesaireler var. Bak burası da şey. Yine Aynen. eğitim alanı gibi. Ama düşündüğüm zaman onu detaylarını anlatacak heyecan olsun. Burası yetmemiş, yeni bir yer yapmışlar. Aynen. Öyle izleyin yani şimdi. Aslında evet yetmemiş de demeyelim. Şey diyelim. Şartlar değişmiş, teknoloji değişmiş. Şehrin içini savunmak için ileriye gitmek zorunda kalıyorlar efendim. Ama çok bildiğiniz bir normal şehir gibi burası yani kaleden ziyade. Bakar mısınız hani koridorları, şeyleri falan var böyle. Farklı birimler, insanlar bir yandan yaşıyorlar burada, bir yandan işte marketi vardır, bir şey vardır. Zaten gözüküyor, istiyorsan bak gösterebilirsin. Sitenin genel olarak şeyi. Aynen bakın. Şimdi yukarıda demin Aynen. gördüğümüz orası Lighthouse diye geçiyor. Hapishane varmış, kilise var. Ordular için yemek hazırlanan bir bölme var. Öyle düşünün yani aslında o zaman Onur'un dediğini Evet doğru şey var, nitelikte. kütüphane var, arşiv var, gemilerin oraya çıkıyor vesaire. Hapishaneyi merak ettim. Hapishaneyi merak ettik evet. Bayağı büyük bir alan. Yok bu network'ü. Korfu burada. Mesela şu Yunan anakarasına. Evet. Pardon, Korfu burası mı? Değil. Korfu şurası değil mi? Korfu burası evet. Korfu Korfu burası. burası. Yunan anakarasına, Zakynthos aşağıdaki daha diğer Yunan adalarına ve şeye ticaret yolu. Lighthouse şurada. Böyle bir alan devam ediyor. Çok güzel bir yapı var. Ne olduğunu yakınına gidince anlayacağız gibime geliyor. İngiliz British Cookhouse. Cookhouse'muş. Önceki hali. Bu şekilde aşağıda da askerlerin Yemeğini yedi. yemeğini yediği yerler. Tam arkası da zaten kalenin duvarı. Burası da bayağı topçu atış alanı yani bildiğiniz. Arkada büyük bir kalesi. Şöyle bakalım gelin şeye. Komutanım, komutanım geliyorlar. Komutan beni bırak sen devam et. Yani ben asker olsam şurada yüzerdim savaşmak yerine. Şuna bakar mısın? Denize bak, manzaraya bak. Efkarlanırdım düşmanı beklerken. Hadi artık gelin. Şimdi yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Evet. Böyle çok güzel bir kale manzarasından, deniz manzarasından, kilise manzarasından ve kayalık manzarasından. Burası milattan önce Yunan şehirleri var ya hani Truva gibi, işte Spartaküs gibi, işte Sparta gibi. Bizans'tan başlayabiliriz aslında yani. Ya da yani o zamanlar kuruluyor. Milattan önceki zamanlarda Yunan akropolisleri, şehirleri olarak kuruluyor. Ondan sonra işte burası ilk yapılar buralar. Savunma açısından da. Tabii bu şekilde değildir illaki kalenin gücü. Ondan sonra Roma İmparatorluğu devralıyor. Milattan önce ile milattan sonra 300'lü yıllara kadar. Sonrasında tabii Roma İmparatorluğu'nun devamı Bizans doğu tarafında. Bizans'a geçiyor ve yaklaşık 1200 yıllara kadar Bizans burayı yönetiyor. Ondan sonrasında yaklaşık 100 yıllık bir kaos dönemi var. Bizans'ın güç kaybetmesi, buraları daha işte İstanbul'un dışındaki daha İstanbul'a uzak yerlerdeki kontrolünü kaybetmesiyle birlikte burada bir kimin eline geçerse onun yönettiği bir duruma geliyor. Ve yaklaşık bu sürede yaklaşık 100 yıl sürüyor. Napolyonlar mesela burayı işgal ediyor. Bir süre onlar yönetiyor. Ondan sonra buradan bir deli çıkıyor diyor. Bilmem ne dükü işte bilmem ne soylusu çıkıyor o yönetiyor. Sonra başka biri çıkıyor o yönetiyor. Falan filan böyle bir 100 yıl geçiyor. Ama Ondan yani sonra... Venedik'in düşmemesi için bence önemli detay olduğunu düşünüyorum. Venedik'in düşmemesi için İtalya için bayağı direnmişler. Yani baktığın zaman öyle de bir dönemi var. Şimdi oraya geleceğiz. Venedikliler geliyor. 1300'lü yıllarda Venedikliler geliyor. Ve 1300'lü yıllarda Venedikliler burayı alıyorlar. Ama öyle bir şey ki halk herhalde o 100 yıllık şeyden sonra, bunalımdan sonra diyeyim, Venediklileri kabul ediyor. Normalde nüfus Yunan nüfusu. Ama İtalyanlar burayı yaklaşık 400-500 yıl yönetiyorlar. Ve bu süre zarfında da zaten o zaman bir de bizim tarih kitaplarımıza giren, tarih sevenler için ya da bilenler için de işte Osmanlı'nın burayı kuşatması, işte Osmanlı'nın burayı almaya çalışması, burayı alarak hatta işte İtalya'ya açılmaya çalışması hep bu Venedik dönemlerine denk geliyor. Yani Osmanlı'nın, yani Türklerin bu adayla alakalı tarihi bu adanın Venediklerde olduğu zamana denk geliyor. Birazdan da diğer tarafını anlatırız. Eski kalenin devamında belki ben biraz anlatırım. Evet, şuradan devam ederken hadi onu da yapalım. Uzaklardayken YouTube'da tarih anlatıcılığımı geliştirme üzerine biraz zaman geçirdim. Devam edelim. Burası bildiğin arkadaşlar Zeus tapınağı. Şöyle. Sonra başına haç koymuşlar. Demişler ki kilise. Bayağı iyi. Lighthouse'a bakalım mı? He, deniz feneri. Çıkmak ister misin oraya kadar? Dadın dın dadın dadın Tam dadın. geliyor.
Buldun mu hapishaneni? Evet, hapishanede burasıymış. Haritada öyle gösteriyor yani. Şuradan tünel gibi yerden çıkınca arka tarafında kalıyor. Manzarası güzel. Evet, hemen manzarayı da gösterelim size. Demin şu tarafa bakıyorduk. Burası da arka tarafı. Aynı zamanda portun da olduğu, yani kendi gemilerine yanaşıp da oradan geliyorlar. Bakın şuradan çıkıyorlar. Buradaki tabii savunma daha az. Çünkü gemilerin oradan gelebilmesi için ya şuradan hani vuruluyor zaten düşman gemisi ise, ya da o taraftan geliyorlar, o taraftan vuruluyor. Gelelim hikayenin devamına. 1700'lü, 1800'lü yıllara kadar Venedikler yönetti demiştik. Şimdi İstanbul'un fethedilmesiyle biliyorsunuz işte topların hacmi değişti. İşte kule savunması, yeni bir çağ kapandı ve bir çağ açıldı. Demin görselde gördüğünüz büyük toplar mesela aslında Fatih Sultan Mehmet'in topları. Böyle dikey şekilde atıp da bam diye düşen. Onlar da mesela 1600'lü yıllarda bunlar tarafından da artık bulunmuş ve kullanılmaya başlıyor. Ama tam karşıda gördüğünüz ikinci kale şurada. Onun da yapımı 1500'ler. İstanbul fethedildikten sonra hani kale savunmasının artık önemini yitirmesiyle ikinci bir kale daha inşa edip komple şehri savunmaya yöneliyorlar, yani tek bir yeri savunmaktansa. O yüzden iki şey koordineli işliyor aslında. Hani burası vuruyor, orası alana hakim vesaire gibi. Ne oluyor? Ne olduğunu söyleyelim. Ben de hikayenin bir kısmı var. Orayı bekliyorum. Evet. Venedik'te kaos çıkıyor. Venedik İmparatorluğu ya da işte Venedik Düklüğü, artık ne diyorlarsa kendilerine, ne demekten hoşlanıyorlarsa. Orası çöküyor. Ve ondan sonra bunun etkisi de, oranın çökmesinin etkilerinden biri de aslında Fransız devrim 1789'da. Ve 1799 yılında Fransızlar burayı işgal ediyorlar. Ele geçiriyorlar. Buna Osmanlı ve Rusya kendilerini birbirlerini yiyen Osmanlı ve Rusya buna çok içerleniyor. Diyorlar ki yani Fransızlar Akdeniz'e inip de dibimize gelemezler yani. Rusya yine her zamanki gibi Akdeniz'den düşmüştür arkadaşlar. Sıcak denizlere inmeye çalışan Rusya, bütün Mora Yarımadası'nı kontrol eden Osmanlı buna diyor ki yani bu olmaz diyor. Sonra ne yapıyorlar? Birleşiyorlar, fethediyorlar ama şöyle diyeyim, Osmanlı'ya bağlı ama özerk bir yönetime dönüşüyor burası aslında. Evet, askeri güç olarak Aynen. Rusya'nın kontrolünde olan, Osmanlı'ya kağıt üzerinde bağlı olan, kendini de yönetebilen bir yere dönüşüyor yaklaşık 10-15 yıl boyunca. Günün sonunda da bir ara, hatta o hangi dönemde hatırlamıyorum, İngilizler de geliyor. Onların da Sonra esintisi var. oraya da geleceğiz. Yani. Ondan sonra Fransızlar, Napolyon geliyor. Fransızlar da diyor ki bu böyle olmaz, Osmanlıları dev dışı bırakalım diyor. Ruslarla anlaşıyorlar. Osmanlıları dev dışı bırakıyorlar. Ruslar da geri çekiliyor. Sonra tekrar Fransızlara geçiyor. Hey Rusya, hey Rusya. Sonra belli müddet Fransızlar yönettikten sonra halk Fransızları istemiyor. Gidelim yavaş yavaş. Ondan sonra da artık 1800'lerin başlarında ya da ortalarına doğru da İngilizler geliyor. Bütün bu görmüş olduğunuz hani şehirde de işte altyapı olarak vesaire olarak o bütün işte altyapılaşmayı diyeyim, yani şehirleşmeyi aslında İngilizler kuruyor. Ama İngilizleri de halk kabul edemiyor. Yani halkın cidden 600-700 yıl Yunan kabul olmaya ettiği, ihtiyacı var. kabul ettiği ya Yunan olmak ya da İtalyan, hani Venedikleri okeyler. Onu kabul edemedikleri için sonrasında 1857 yıl olması lazım. 56 ya da 57 yılında yeni bir kral Yunanistan'da tahta çıkıyor, İngiliz yanlısı, ve onu da hani jest olması için politik bir Diplomatik hediye. diplomatik bir hediye Aynen. olması için de Korfu Adası Yunanistan Krallığı'na ücretsiz şekilde bedava hediye ediliyor İngilizler tarafından. O zamandan beri de Yunanlılar yönetiyorlar. Evet. Berlix bu arada vloglar devam edecek. Tarih kanalına dönüşmedik videoda kalın çünkü çok eğleneceğiz. Ama gezdiğimiz yerlerin sonuçta tarihini bilmenin de faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Korfu Adası'nı özellikle gezerken binalar daha farklı. Yani çok fazla ulusun etnik kökenden böyle bir değişik yani renkli bir yer bence bana sorarsanız. Hatta buranın ginger gazoz muydu Onur? Evet, ginger beer diye Ginger geçiyor. beer falan. Denemedik, belki deneriz. Haydi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, milattan önce 200 yıllarda nasıl kur yapılacağını YouTube çekmeye adam unutmuş. evet. Beni bırak, takıntılarım var. Kaleden direkt çıktığınız zaman direkt şehir burada başlıyor. Ama daha arka taraflar daha öncelerde yapılmış. İşte Venedikliler zamanında o yapıları da göstereceğiz size. Burası mesela Fransız esintisiymiş. Yani şu son binaları, bu caddeyi diyeyim, Fransızlar kurmuş. Şurada demin ilk başta videoyu başlarken yaptığımız saray var, eski saray. Burası da arkadaşlar İngilizler zamanında briket oynanan alan. Şurada büyük bir meydan var. Park devam ediyor arkadaşlar. Orada da, evet, park var ama. Gördüğüm kadarıyla hani alanda da burada da büyük etkinlikler yapılıyor ama hani öyle bir alan olarak aktif kullanılıyor, onu biliyorum. Onu dediğimi bilmiyorum. İçeriği de gezeceğiz hep beraber. Burada kenarda da çok güzel kafeler var. Fiyatlar her yerde aynı. Bana sorarsanız daha önceki videolarımızı izlemeniz bilmiyorum. Yeni de gelmiş olabilirsiniz. İzleyin. Afitos'a gittik, Selanik'e gittik. Rodos'a gittik. Gezmeyi seviyoruz hani bu civarlarda ve belki de gittiğimiz en pahalı yerlerden. Yunan toprakları diyebiliriz.
alırız. Aynen öyle. Mesela örnek verelim. Dün sen ne yedin? Tavuk şiş yedim. Tavuk şiş Chicken yedin. sourdough. 16 euro muydu? 18 euro muydu dedi. Ben mesela Napolitan makarna yedim. 14 euro falandı. Greek salat 12 euro. Hani biraz market fiyatları da yeme içmede burada Selanik'e falan kıyasla tabii ki daha pahalı. Onu da söyleyelim. Evet, daha çok İtalya fiyatları gibi fiyatlar. Avrupa Afitos fiyatları videosunu var. şuraya koyarız. Orada hatta güzel bir meyhaneye de gittik. Eğer Afitos'a giderseniz orada da yiyebilirsiniz. Yani masayı donattık ve 60 euro tutmuştu. Selanik videomuzda da aynı şekilde videoyu bir meyhaneyle, tavernayla bitirmiştik. Orası da çok uygundu. Yani notunuzu alın. Bakın böyle alışveriş yapabileceğiniz yerler de var. Burada şeyler ünlü. Şu meyve bakın. Şu kum katlar. Böyle hediye falan almak isterseniz ya da evinize götürmek isterseniz. Çok tadı bize hitap eden bir tat değil. Böyle çok tatlı gibi sanki ama Her şeyini yapmışlar ama yani. yani evinize öyle götürebilirsiniz yani. Bunun dışında eşyanızı alıp gelin. Çünkü genel olarak turist yani Evet, şey kıyafetler bayağı klasik turist şey. öyle. Birazcık sizi sokağa bırakalım. Şöyle bir görün. Denemek ister misin Onur? Evet, Bunun kokteylini yapıyorlar, reçeli var. çok şekerli. Çok şekerli değil mi? Aperol gibi bence. Evet, Ben çok ona şekerli. benzetiyorum. Yani mesela bunun alkolü Aperol'e benzer. Evet. Aperol'ü seviyorsanız kumkat da seversiniz bence. Mushroom pie, potato pie. Down we have the meat. Gezgin bir şeften gördük burayı, börekleri. O da bize, onun da videosunda tarif ettiği şöyle kulenin direkt dibindeydi. Teşekkür kule dediğim ederiz. kilisenin yani. Ya burada oturup kahvaltı yapabileceğiniz yerler de var bu arada isterseniz. Ama biz gezmek istediğimiz için hemen araya bir kahvaltıyı sıkıştıralım dedik. Bayağı da büyük börek. Ne kadar verdik? 3,5 7 euro verdik. Bu ıspanaklı hemen tadalım. Başarılı. Ispanaklı börek. İdare eder mi? Daha iyisi vardır muhtemelen. Ama yiyelim. Bize bizim kaldığımız yerin karşısında hemen var. Orayı da deneriz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burası neresi? Burası Faliraki diye geçiyor. Böyle çok tatlı bir kafesi var. Şöyle bir manzaranın eşliğinde oturabileceğiniz. Aynı zamanda Faliraki Beach'i var. Şurada da denizine girebiliyorsunuz. Şimdi aşağı iniyoruz. Beraber hem biraz keyif yapacağız. Eğer su soğuk değilse bir de suya gireriz. Bakalım. Geldik. Ne istedik? Ice latte'mizi istedik. Güzel bir yere oturduk. Bir manzaranı göstereyim mi önce? Tabii ki. Buradan direkt denize giriliyor. Yani sadece denize girmek için değil, yemek yemeye de gelebiliyorsunuz. Burada mutfak da var. Burada içecek de var. Gayet keyifli bir yer. Fiyatlar da aslında aynı yani içeriğiyle diyebiliriz. Şey gibi bir algı oluşmasın. Hani burası de sahil daha pahalıdır gibi bir algı da oluşmasın. 2 kahve, bir su, 11 euro. Kahvesi de Güzelmiş. aşırı iyi. Çok mutlu oldum şu an. Bir kahve gurmesi olarak Aysel'lerini çok sevdim. Neredeyiz efendim? Kalenin karşısındaki Fransızların inşa ettiğini öğrendiğimiz, bildiğimiz böyle turist bölgesi olan restoranların ardı ardına geçtiği tur rehberi gibi. Buyurun buradan gelin. Evet, kokteyllerimizi içtik, denizimize girdik, yüzdük. Çok soğuktu su ama başardık diyelim. Yani bir ıslandık çıktık diyelim. Islandık çıktık. Hava güzel. Hala güzel hava. Hava güzel bu Şöyle bir arada. dolaşacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Bir şeyler deneyeceğiz. Dondurmacılar var. Lokmacı var. Yemeklik yerler var. Bir bakacağız şöyle bir. Evet. Bu arada farkında olmadan bronzlaşmışız. Yandık Almanya'dan bir yere gidince bizim bronzlaşma hızı diyorum ben. Başka bir şey demiyorum. Bu arada eğer şimdiye kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Bize destek olursanız seviniriz. Abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz değil mi Onur? Başka Yorum ne yapabilirler? atabilirsiniz. Bildirimler açabilirsiniz. Kalp atabilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa desteğiniz bizim için önemli. Küçük bir kanalız ama büyüyoruz. Bu bir son değil de videodan çıkmayın. Burası dondurmacı sanırım değil mi Onur? Evet ve sıra var önce. Burada hep sıra oluyor. Mütemadiyen sıra oluyor bu dükkanda. Buradan kendiniz makinelerden sipariş verebiliyorsunuz. Eğer dondurma yemek isterseniz. Burada spesifik olarak. Merhaba. Siz çok şanslı kedilersiniz. Nasılsın? Cicici. Sen uyuyor musun? Çok pardon. Beyefendi. Vallahi nefes aldığına yemin edebilirim ama uyanmıyor. Öyle uyuyor. Ben olsam ben de uyurum. Baksana esiyor hafif hafif. Ara sokaklarda geziniyoruz. Ara sokaklarda. En çok yapmayı sevdiğimiz şey. Bir şey diyeceğim, bunların hepsi bayılmış. Ne yaptınız? Siz ne Aslında yaptınız şurada da var bütün? bir tane. Aşkım iyi misin? Aman. Yemekler yenmiş. Bir huzur şey diyeceğim, net içinde. yemişlerdir bu arada. Şurada Corfu Brewery var. Evet. Çok şirin bir yer daha. Zaten burası da kilise arkadaşlar. Tatlı bir meydan, küçük meydan burası. Burası Denizde denize çıkıyor. hemen orada. Kapının çok yakınlarındayız. Zaten açıklamaya da şey bırakırız diyorum ben. Lokasyonları bırakırız. Lokasyonları bırakırsa. Aynen. Neredeyiz? Demin gördüğümüz yere oturduk. Hem böyle çok güzel bir meydan var dedik. Burada birazcık dinlenelim, keyif yapalım. Corfu yerel birasını istedik. Değil mi onu? Evet. Benimki Pilsner, onunki de Lager. Deneyeceğiz. Buğday birası. Weiss beer. Bu da başka bira. Normalde şöyle
biz barda çalışırken şimdi bunu mesela bak bunun biraz daha olması lazım. Şöyle durduğunda hani buranın şurayı dolduracak şekilde olması lazım. Köpük olması açısından bunu böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk. O köpükleniyordu. Ondan sonra böyle yapıyorduk. Şimdi tam olmadı. Şimdi seninkini deneyeceğim. Şimdi. Olmazsa ne olacak? 1 euro verir misin? İddiaya girelim. Olmazsa 1 euromu alırım. Bir euro alırsın olmazsa tamam. Böyle yatırdığımızda taşmayacak şekilde. Hani böyle yapıyoruz. Yayık ayran gibi düşünün. Sonra böyle yapıyoruz ve evet. Evet, bir tık daha iyi oldu. Hiç tık köpük daha iyi olmayacaktı. Bir tık dediğim bayağı köpük oldu. Evet. Bu da Bence sen işi bırak ve artık barmenliğe başla. evet, bu da gurmeden bir gurme barmenden tavsiyeler. Bunlara bayılıyorum. Şimdi demin oturduğumuz yerden kalktık. Burada bir sokak var. Hatta şu lokantayı kartını aldım. Kaydedin. Çok güzel bir lokantaydı. Onun olduğu sokak var böyle. Şurada hatta direkt şurada ileride. Aynen. Bir de dondurmacısı var. Buraya geliyoruz. Şey dedim zaten definitive will come back dedim yani. Ve evet çok güzel hediyelikler var. Çok güzel hediyelikler var. Bu sokak böyle alışveriş sokağı gibi yapmışlar. Bence çok tatlı. Buraya gelebilirsiniz. Sokak ne diye geçiyor bilmiyorum. Bak Adriana's Cave yazarsanız Olduğu yer. gelirseniz o sokağın orası. Zaten oturduğumuz yerin bir arka sokağı hemen. Aynen ama böyle anlatınca anlaşılmıyor nerede olduğumuz. O yüzden direkt mekanın ismini Bu söyleyeyim. arada Berlik Style. Ara sokaklarda kaybolma. Çak bakalım. Her şey çok güzel ya. Baksana şu sokağın tatlına. Mesela bakın niye uyuyor? Aperol şüphesi içilmiş orada. Çok tatlı bir ara mekan. Neymiş burası? Ben buraya bulmuştum onu. Corfu Vintage. Retro. Benim buldum burası. Bizou Cafe. Bizim kafe. Tamam pardon. Şurayı çeker misin? Çok güzel değil mi? Baksana şuraya. Tam işte arkadaşlar sabah anlattığım Venedik stili, İtalyan stili. Dip dibe binalar, Fiat arabanın geçebileceği yollar. Öyle düşün. Tam olarak Venedik'in inşa ettiği, Venediklerin inşa ettiği bir şehir. Ama biz bir yolumuzu bulamıyoruz çünkü çok karışık. Bir restoran arıyoruz ama bulamadık. Sanırım şuradan gireceğiz. Şurada bir yer mekan. Şurada bir mekan. Hatta geçtik. Şuralarda bir mekan. Burada bir mekan. Şurası. Ablanın yeri. Yok aşkım böyle bir mekan yok. Saçmalama kaç tane yorum almış be. Oradayız ama. Gel bir daha deneyelim gel. Arka sokak gösteriyor şimdi de. Korfu'nun gözükmeyen noktalarını. Zaza. Arkadaşlar mekan bulup buraya oturacağız ve %100 yorum almış bomboş. Zaza restoran. Böyle geziyoruz işte. Evet Ece Hanım. Ne yaptık? Nereye bulduk? Ne yaptık? Kars'taki yere geldik. Tratamento'ya geldik. Biz şöyle Neden? Tratamento'ya geldik. Hem fiyat performans hem de lezzetliliği açısından yorumlara falan baktık TripAdvisor'dan ve gayet iyiydi. Ve bulamadık. Bayağı dolaştık biz. Bayağı bir dolaştık ve ısrarla dedi ki burası dışında bir yereydim, buraya yarın geliriz. Yok gayet okey. Greek salatamızı istedik. 6 euro. 6,5 euro. 6,5 euroydu. Dün bir yerde makarna yedik. O mekanı da yine aşağıya bırakacağım. Çok açlık diye yedik. Bir Greek salat ne kadar? 9 euro muydu? 10 Öyle bir euroydu şeydi. falan, aynen. Cazikimizi istedik 4 euro. Garlic bread istedik ve susamlı feta cheese istedik. Çok severim. Uzomuzu istedik. Yani fiyat performans hem uygun hem de gayet lezzetli bir yer. Bunları biz yiyelim. Daha sonrasında ana yemekler gelecek. Ve onlarda da güzel olan neydi? Bu mekan her yemeği Rintle yapıyor. rintle yani dana etiyle, Dana etiyle sığır etiyle yapıyor. yaptığı için. Aynen öyle. Ben yani çok kıyma dışında et yemediğim için köfte istedim. O buranın traditional yemeğini istedi ama geldiğiniz zaman makarna yerseniz kıymayla yapılıyor. İşte ne bileyim kıymalı makarna var normal. Ama Fırında genelde- makarna bile var. O bile kıymalı yani normal düz. Ama genelde yani diğer Domuzla mekanlarda hep domuzla yapılıyor ya da karışık yapılıyor. Yani seviyorsunuz okey ben çok et yemeyen bir insanım. Yani domuz da değil. Ben normal eti de dana etini de çok yiyemiyorum yani tavuğu da. Ama burada her şey 10 numara hem de uygun hem de lezzetli. O yüzden buraya geliniz. Nasılız şimdiye kadar yediklerin? Gayet lezzetli, gayet güzel. Mesela feta, neli söyledik? Ballı feta. Ballı feta söyledik. Gayet güzeldi ve gayet lezzetliydi. Senin önünde köfte duruyor. Orada köftelerin porsiyonları da bayağı büyük ve çok lezzetli gözüküyor. Sen ne istedin? Ben de ne istemişim? Sofrito istemişim. Bu da Geleneksel Kofri'ye bir yemek. ait bir özel bir yemekmiş. Gene dana eti var, et var, pilav var ve patates kızartması var. Öyle afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun. Gayet güzel ama mekan. Evet. Öneririm steak. Hello. Her şey çok lezzetliydi. O mekandan kalktık. Ne kadar ödedik? 63 euro dedik. Yani okey. Gayet iyiydi yani. Sorun yok. Çünkü bir önceki gün makarna yediğimiz yerde bir makarna tavuk ve salataya ve 2 biraya onu ödemiştik burada. O yüzden okeyim ben ve kesinlikle öneriyorum. Arkadaşlar kaldığımız eve güzel bir her yere yürüyerek maksimum 5 dakika. Ama bunun dışında buranın böyle en canlı sokağında da 2 dakika, 1 dakika. Şurası hatta Evet, yani. hemen şurada. 3. bina. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Yer yok arkadaşlar.
de bir basın açıklaması yapmak Evet. istiyorum. Müsaadenle var mı müsaade? Müsaade var. Şöyle bir sıkıntı var. Ben burayı çok böyle Selanik gibi, Almanya gibi falan düşündüm. Çok rahat gibi. Burada bütün bacılar abi mini etek falan zakturt. Ben burada böyle Ankara bebesi gibi. Çömel bakalım bir. Çömel bir. İstesek de giremeyiz o mekanlara. Özür dilerim, benim hiçbir hatam yok. Sıkıntı burada böyle olduğunu düşünmüyordum yani. Ömer. Yapacak bir şey yok. Bizim uyumumuz dışında bir de şöyle bir olay çıktı. Yer yok. Yani biz reddedilmedik daha bu kıyafette ama yer yok. İnsanlar sokakta burada içiyorlar. Ben de şöyle inovatif bir fikirle geldim. Bizim ev orada. Balkon şurası. Şu balkon. Gelin takılalım yani. Günaydın. Uyandık değil mi? Uyandık. Bakın size biraz evin önünü de göstereyim. Burası arka tarafı. Burada da böyle de konuşamıyorum. Bir sürü lokanta var ve kilise hemen burada olduğu için sabah da çanla uyanıyoruz. Hem de nasıl çanla Bugün ne uyandık. yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? 24 Şimdi- saat dolmadan. Evet, şimdi bizim gözümüze kestirdiğimiz, dünkünden daha güzel olduğunu ümit ettiğimiz bir börekçiye gideceğiz. Böreğin kurallarını Korfu'da yeniden yazacağız. Ondan sonra da Yenikale'ye doğru gideceğiz. Evet. Giderken mekanlar keşfedeceğiz. Bir yerlerde bir şeyler deniz içeceğiz, manzarası yiyeceğiz. görürüz. Deniz manzarası göreceğiz. O arka tarafında bir şey olması lazım, port olması lazım. Bakalım. Oraya da bakarız. Börekçi de hemen şurada. Krissa denilen bir börekçi. Baksana. Bak burada peynirli var. Feta paylar. Aa, Burada lezzetli salonu gözüküyor. var. Tatlı opsiyonları da var. Şimdi iki tane aldım. iki tane aldık. Bir tanesi feta pay, üçgen şeklinde. Klasik ama dünküne kıyasla daha taze ve güzel Evet. gözüküyor. Diğeri de şöyle bir şey, hemen göstereceğim. Philadelphia dedi kadın. Yani şöyle bir şey. Şöyle susamlı musamlı bir şey. Yorumunu alalım. Hamlı. Bu Ama hamlı. lezzetli mi? Ver yerini tat bakalım. Dünle kıyasla daha mı iyi onu bir. Çünkü çok kuruydu dünkü. Lezzetli mi? Süper, sevindim. Ne kadar verdik? Dünkü gibi 3,5 euro. İyi, okey. Hadi o zaman afiyet olsun bize. Burayı daha önerebiliriz dünkü yere kıyasla. Ben de tattım. Güzel bir börekti yani. Hani taze taze sıcak sıcak. Bir de sürekli taze çıkarıyorlar zaten. Peynir falan 10 numaraydı. Net öneririm. İtalyan değil mi Onur? Evet, şuradan Sicilya'daki evlere de benziyor. Değil mi? Palermo'daki ara sokaklara benziyor. Zaten hani arabalar falan da hep küçük küçük. Burada izlemediyseniz izleyin. Sicilya'ya da gittik, Palermo'ya da gittik. 24 saatte playlistin içinde her şeyi bulabilirsiniz. Şöyle kaydıralım. Bir çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak aynen. Biz ara sokaklardan çıktık ama şurası bakın o saray. Dün gösterdiğimiz. Önceden saray olan, şu anda da Asya Sanatları Müzesi olan yer. Burası okul bu arada arkadaşlar, bakın. Aynen, şurası okul. Düşünün, okulu düşünün yani. Geçen gün denize girdiğimiz yer de aslında bunun arkasında kalıyor. Hani size göstermiş olalım. Girişi de hemen şuradan aşağıya giriyorsunuz. Deniz tarafına çıkıyorsunuz. Şöyle okul olduğu da gitmedik mi kardeş? Şuradan iniyorsunuz, buradan giriyorsunuz. O dünkü denizdeki yer, kafede burada kalıyor. Sevmediğim Yunan adası yok galiba. Yani henüz so far. Eğer bir gün bir tanesi çıkarsa onu bilemeyeceğim. Şuradan da size şöyle bir görüntü verelim. Ondan sonra kaleye doğru gidiyoruz. Şu suyun berraklığına bakar mısın? Çok güzel ya. Gerçekten harika bir deniz var. Kirlenmemiş. Bakın insanlar şurada da çok fazla dalış yapan var. Midye toplamak için galiba, değil mi? Evet. Yani çok hava güzel olduğunda gerçekten harika bir suyu var diyebiliriz yani. Eskikale de şu tarafta kaldı arkadaşlar. Burası çok büyük bir yer değil yani gezdiğiniz zaman. Biz bu tarafa doğru şimdi gideceğiz. Bu tarafa doğru Bu tarafa gideceğiz. doğru gideceğiz. Şuralarda bir yerlerde kale olması lazım. Haydi gidelim. Burası neymiş? Yunanistan resmi bölgesel yönetim binası. İyon Adaları bölgesi yazıyor. İyan Adaları bölgesi. Şurası hemen arkadaşlar dün bizim bira içtiğimiz yer. Şu meydana gidiyor oraya. Şurası ay. da hemen o yeni kalenin olduğu yer. Burası da deniz ve şu port. Şuradan ileriden hemen gene o portun devamında feribotlar kalkıyor. Diğer etraftaki adalara ve Arnavutluğa sanırım. Genel olarak adanın bu tarafı da 10 dakika 15 dakika yürüme mesafesinde. Zaten her yere ulaşabiliyorsunuz. Ya küçükler de geldi. Ece 2 börek attı. Burası gene Sultanahmet Allah, Meydanı ya siz oldu. bebeksiniz. Aşkım gel gidelim buradan. Çok da bebek değiller. Küçükler bebek ama küçükleri vardı onların ya. Bak bak bak. Yok ettiler, şuraya bak. Kalmadı. Gittiler, uçtular. Geliyorlar. Vay çakallar.
Ne oldu acaba? Ne konuştunuz aranızda da nasıl aynı yere uçabiliyorsunuz? Aha sürü artık ordumuz var abi. Korfu'ya gelirseniz Korfu'ya gelirseniz haberiniz olsun. Biz kuş Artık ordumuz var. artık ordumuz var yani. Ordumuzu kurduk. Kalenin dibine geldik. Dayandık. Yine kalenin dibindeyiz. Çıkmayacağız buraya. Çünkü çok fazla merdiven ve çok fazla şey var. Dünkü gördüğümüz gibi buranın da çok güzel bir şehir manzarası var. Girişi 10 euro olması lazım buranın da diğer kale gibi. Ve hani kısaca tarihinden bahsedersek işte 1453 İstanbul'un fethinden sonra kalelerin önemini yitirmesiyle daha savunma odaklı, daha geneli koruyan, şehri koruyan bir bölgeyi değil de bu mentaliteye geçilmişti. Bu kalenin de yapımına işte 1500 yıllarda başlanıyor. Venedikler tarafından 1500 yıllarda. Orası artık yeterli gelmediği için, bütün şehri korumak gerektiği için aslında biraz daha geride konuşlanıp o sıradaki topların menzilinin artmasıyla birlikte de diyebiliriz. Yani buradan vurabilmeye başladıkça artık oradaki gemileri daha geride, daha safe, bütün şehri koruyan bir yapıya bürünüyor. O da onun en güzel örneklerinden bir tanesi. İhtişamlı duruyor hem de cidden hani hem burada hem o kalenin hem bu kalenin aktif olduğu buralardan top atışları yapılan yerde zaten bu şehrin düşmesi aslında çok zordu diyebiliriz de düşmemiş de zaten. Meraklısıysanız çıkabilirsiniz Çok bence. karışık yani. Buradan öyle çıkıyorsun, oradan çıkıyorsun, oradan çıkıyorsun, oradan merdiven çıkıyorsun, sonra buraya gidiyorsun, buradan tekrar çıkıyorsun, sonra yukarı için tekrar çıkıyorsun. Hayat, beni neden yoruyorsun hadi. Niye asansör yok ya? Asansör yok, klima yok. Klima yok. Yani hemen şuraya Selanik videomuzu da bırakalım. Beyaz Kale'yi, White Tower'ı ziyaret ettiğimizde içeride birkaç abladan, Türk abladan şey duymuştuk oraya ziyarete gelen. Niye klima yok ya, ne sıcak bu ya, bir daha yani bedava olsa bile girmem ya diye. Oraya da onlara da selam olsun. Şu an o kale bakın hemen kale arkada kaldı, şurada kaldı, arkasına yürüdük. Burada böyle kişisel hani Tekneler, botlar var. Burada bir bot şirketi var. Orada da şurada da hemen feribot var. İleride de gene feribotlar var. Daha ticari kısım burası. Arabalar havasız. İşte saat 12'de, 2'de, 4'te kalkıyormuş. Büyük ihtimal adanın etrafını vesaire dolaşıyor. Private temalıymış. Burada gördüğünüz gibi ve 13 euroymuş mesela kişi başı. Böyle Aynen de şey öyle. yapabilirsiniz. Yani burası güzel bir port aslında. Bu yol boyunca da gezdiğiniz zaman şahsi tekneler veya artık farklı tekneler bulunuyor. Ben Netflix'te Ada ve Mercer diye bir dizi var, belki biliyorsunuzdur ve hayranıyım yani, öyle bir aşk hikayesi yok. Herkes Korfu'da olduğunu zannediyor. Araştırmalarım sonucunda dizi Korfu'da ve Paxos Adası'na geçse de dizi farklı yerlerde çekilmiş. Yani Korfu'ya geldiği zaman Ada ve Mercer'dan hani böyle 2-3 görüntülük içerik var yani, öyle diyeyim. Onun dışında çoğu Paxos'ta, Atina'da falan çekilmiş. Yükselmeyin yani, hani geleceğiniz zaman hani Ada ve Mercer'ın çekildiği yer tam burası değil, haberiniz olsun. İlk defa Yunan müziği duyduk adada. O derece Yunan değiller yani. Neyse biz artık burayı öğrendik. Ben size diyeyim. Artık sokakları tanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Kaybolmuyorsunuz yani. Burada yine Selanik'te de aynı şekildeydi. Yani interior dizaynlar çok iyi kafelerin. Aynı şekilde dış oturma kültürünün gelişmiş olmasından kaynaklı. Dışarıda oturmak da çok keyifli. Markalaşmaları çok iyi. Yani aşırı hoşuma gitti. Normal çünkü ada düşündüğün zaman hemen şey geliyor ya göze. Mavi sandalye, beyaz masa. Bitti. Hani o değil yani, anladın mı? Bu Spiridon Kilisesi'nin oraya geldik. Bu da dün böyle kaldığımız yerin orası aslında. Direkt şehrin içindeki Ama yer. buranın olayı şu, bu Aziz Spiridon'un naaşı direkt burada bulunuyor ve şeymiş, şimdi Korfu'daki en çok ziyaret edilen kiliseymiş. Yunanistan'daki en önemli Ortodoks haç noktalarından biriymiş. Bayram günlerinde de çok kalabalıkmış. Buranın olayı da kişi koruyucu Azizi olarak anılıyormuş adanın, yani ilginç bir şekilde. Şimdi şöyle, içeride yasaktı ama görüntüleri bulabilirsek yine videoya ekleriz diyorum. Yani biz de kurallara uyalım dedik. Buraya girerken kıyafetinize zaten dikkat etmeniz gerekiyor. Kapıda uyarı yazıyordu. Sıra vardı içeride. Bir naaş vardı Aziz, içeride bir naaş var. Ve onu öpüyorlardı. Sıraya girmişler, Yani öpüyorlardı. görmüyorsunuz naaşını tabii ki Aziz kişinin, ama kutsal görülüyor diyeyim yani. Tabii. Aynı kişi aynı yere, herkes aynı yere öpüyordu. Nasıl bir mikrop içeride dolaşıyorsa. Koruyormuş işte salgınlardan Bu da şeyleri. böyle işte. Bu da böyle. Gelirseniz aklınızda bulunsun. Şimdi başka bir sokaktayız. Hediyeliklerimizi aldık, havlularımızı. Kızımıza aldığımız oyuncağı göstersene. Korfu'dan kızıma Karime'yle balık aldık. Şimdi böyle bir kilise çıktı karşımıza. Böyle favela denen bir mekana gidiyoruz ama yani... Şuraya baksanıza, camın yani sonradan hani ev yapılmış, sonradan kilise yapılmış. Dip dibe her şey. Dip dibe, aynen öyle. Favela'ya daha güzel bir yoldan muhtemelen gidiliyordur ama istesek denk gelmeyeceğimiz sokaklara girdik. Yani orada bir yapılaşma sorunu olmuş. Değil mi? Yani
Bu kadar dar. Orada bir sıkıntı var. Hani şunu anlıyorum da. Berliksin'i sevmez, beklemeyi sevmez. Gittik, one minute. Bütün Yunanları bir masaya oturttu. Bizi bekletti. Biz ne dedik? Biz daha iyi yer buluruz kardeş dedik ve gittik. Biraz asi olabiliriz değil mi? Aynen öyle. Olsun. Şimdi daha güzel bir yer bulacağız. Denovo Cafe Bar diye bir yere geldik. Çok tatlı bir ara sokakta. Şöyle kamerayı da anlatayım. Arada hediyelikçiler falan var. Çok tatlı. Kendi halinde bir mekan. Sadece içecek var ama fiyatlar da çok uygun. Buradan Favela 17'ye kapak olsun. Bu arada ismini yanlış söylemişim. Polly Roaster kafeymiş. Kahveleri çok lezzetli. Burada çok iyi kahve yapıyorlar. Ben anlamadım yani. Normalde frappuccino yapıyorlar. Çok böyle ice latte çoğu yerde içemiyorduk yani. Çok güzel lezzetli olmuş. Bu arada kalkmadan şunu da söyleyelim. Burası genel olarak UNESCO koruması altında bir Old Town. Yani bütün Old Town UNESCO korumasına. Bu detayı da verelim. Eve gidip birazcık dinleneceğiz. Ondan sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Devam ediyoruz. Henüz bitmedi. Bir dinlendik, bir uyuduk, uyandık ve şimdi geri çıkıyoruz. Ne yapmaya? Sahilde yürümeye gidiyoruz. Neredeyiz şu anda biz? Şu an videomuzun başından beri gösterdiğimiz o müzeyi geçtik. İngiliz sporunun yapıldığı yeri geçtik. Hemen sonrasındaki Hemen ardında parktayız. parka büyük bir meydana geldik. Biz de araştırarak çıktık yani. Söyleyemedik kusura bakmayın ama arkamdaki anıt Maitland anıtı olarak geçiyormuş. O zamanın valisiymiş. Bir de ne diyor? İngiliz valisiymiş yani. Propaganda anıtı gibi bir şeymiş. Amacı da şu, hemen okuyorum. İngiliz yönetimini yüceltmek için yapılmış. Yerel halk tarafından çok sevilen bir figür değilmiş. Hatta Maitland'e King Tom, Kral Tom lakabı takılmış otorite olduğu için gibi. Ama bugün de burada hani hala koruma altında Yani duruyor. 1850'lere kadar İngiliz yönetiminin zamanında yapılan bir yapı. 1815-1824 diye. Arasında yapılmış. Aynen. Zaten bu buradaki tek anıt da bu galiba. Evet, bir de şurada böyle bir şey Aynen. var. Şurada Ama şöyle bir yapı güzel var. yani. Hiç dokunulmamış olduğu belli. Hatta bakın önünden de görelim. İngilizler de her yere çektirmiş ya. Ben artık ne bileyim Hemen buraya geldiğimizde şeydeyiz. sahildeyiz. Sahildeyiz. Bizim de son saatlerimiz olduğu için aslında şöyle bir sahil turu yapmak istedik. Ve planımız şu, sonrasında bir şeyler yeriz, akşam çıkarız bir de dedik. Baksana hem yüksektesin böyle şey görüyorsun, yukarıdan görüyorsun. Keyifli. Şurayı görmüş müydük Onur ya? Orayı görmedik. O neymiş? O da ayrı bir tapınağı büyük ihtimal. Allah olay. Bakın arkadaşlar, biz diğer tarafını çekmiştik. Biz hep diğer tarafını çektik. Oraya çıktık. Kilise işte. İçine girdiğimiz. Shit, çok iyi gözükmüyor Çok iyi muymuş? gözüküyormuş şu an arkadaşlar. Bakın şurası. Buradan da denize giriliyor bak. Bak birileri Duruyor. aşağıda. Çok güzel duruyor. Su çok soğuk ama. Bir de şöyle bir kıyaslama yaptık Onur'la. Denizi çok güzel, koyları da çok güzeldir ama sorun şu. Hani daha ucuz yerler gördüğümüz için Afitos gibi. Buraya yeme içme ciddi pahalı. İtalya gibi burası ya. Yunanistan değil Şöyle yani. hani ucuz bir tatil istiyorsanız Korfu bence yeri değil yeme içme olarak. Ama şey yani denizine de değer mi? Değer. Değer. De yani işte orada siz Şu karar denize değer. vereceksiniz. Baksanıza arkadaşlar. Deniz. Mesela izleyen varsa Ibiza'ya gittik biz Burla'yla. Ibiza vlogda yani limanı çektik. İçi Nereye gözükmüyor, değil mi? gitmiştik bir de? Valencia'ya. Valencia'nın denizini çektik biz doğru. Abi çok kötüydü. Şimdi neredeyiz? Mayor's Stairway'deyiz. Burası belediye başkanının kullandığı merdivenler diyenler var. Ancak ismi hani tahmin ediliyor bu sebeple kullanıldığı net bir şey değil. İnsanlar yazın buradan oturuyorlarmış, içeceklerini alıyorlarmış. Güzel bir chill spot olarak geçiyor. Burayı da size önermiş olalım çünkü gerçekten çok güzel. Eskiden herhalde tekneler yanaşıyordu. Belediye başkanı buradan şehre giriş Yani yapıyordu. tahminimce öyle olduğunu düşünüyorum. İsmini öyle koydularsa. Ama manzara cidden güzel. Hani bir yukarıda değil, direkt denize sıfır bakıyorsunuz o yüzden. Burası da o merdivenler. Bu arada şuradan yürüdük yani burası yürüme yolu. Çok daha güzel. Yürüyebilirsiniz. Bak oraya kadar devam ediyor. Şuraya Yürüme kadar, yolu yani. evet. Nereye kadar aslında? Yürüyüşünüzü yapın efendim. Şimdi Douglas Square'e gidiyoruz. Douglas Meydanı'na gidiyoruz. Orada da birkaç tane monument var. Onları size göstereceğiz. Bir de hapishane varmış buranın. Korp hapishanesi. Onu da görelim. Niye olmasın? Ya ben seviyorum görmeyi çünkü. Arkadaşlar buradaki yer Menekrates. Antik dönemde Korfu'da o zamanki adıyla Kolkra yaşamış önemli bir figürün mezarı. Yani burada yatıyor kişi. Ve Antik Yunan'dan kalma çok nadir korunmuş mezar yapılarından biriymiş. O dönem insanda ölüm, statü ve anıt kültürünü gösteriyormuş, okuyorum bak. Ve diyor ki aslında küçük gözüküyor ama arkeolojik olarak çok değerli diyor. Çoğu turist burayı bilmiyormuş. Büyük bir müze değil, tek başına duran bir anıtmış. Ama nereden baksanız 2500 yıldan fazladır duran bir mezar. Milattan önce 6. yüzyılda. Aynen öyle. Dan kalmaymış yani. Önemli bir devlet görevlisi ya da zengin ve saygın bir vatandaş olduğu söyleniyormuş. Yazıtta, hani buranın yazıtında şurada da görebilirsiniz. Menekrates'in denizde öldüğü ve ailesi onun için anı yaptırdığı
söyleniyor arkadaşlar. Asıl mezarı şu aslında. Sanırım yuvarlak Şurada olan. gördüğünüz, evet. Ve herkese yapılmıyormuş bu anıt mezarlara. Yani statün varsa, paran varsa, saygın varsa imiş. Biz şu an hani şey gibi düşünebilirsiniz. Kale, o meydandaki o kaleden artık havalimanına doğru yürüyoruz. Yani güneyine doğru. Ve buralar artık böyle yazlık mekanlar gibi. Daha Yunan şeyine geliyor yani. Balkon. Bizim Selanik'te gördüğümüz Aynen yapılar. normale dönüyor burada. Aynen İzmir diye Şimdi dediğimiz gelin yapılara dönüyor. başka önemli bir yere gidiyoruz. Çok nadir ziyaret Evet. edilen. Buradaymış. Yanlış yeri görmüşüz. Evet, burasıymış. Burada yatıyormuş adam. Enteresan değil mi? Enteresan. Ne Bakın. diyor ChatGPT? Tümülüs tarzı mezarmış. Ortadaki taş yığını, yani şurası, şu alan. Normal mezarın üst kısmı, yuvarlak anıtın dış sınırı. Altında Menekretis'in gömülü olduğu alan var. Normalde böyleymiş. Şey yapmışlar, restore etmişler. 2600 yıllık. Aynen. Maşallah, Maşallah. ya. Bizim de mezar birbirine karışıyor yani. Hani Türkiye'de. Şu an arkamda gördüğünüz taş yapı, tam arkamda gördüğünüz bir hapishane. Etrafta çok fazla kamera olduğu için biraz ilerledikten sonra çekim Şuradaki yaptık. yapı. Aynen. Tam arkamızda, o tarafta. Buradaki okul. Burada okul var. Karıştırma. Burada da şey var. Courthouse. Modern Hukuk, ceza, yargı şeyi. House, aynen. Burası aslında o demin de dediğimiz hani havalimanına doğru olan yer. Eskiden Antik Yunan'da şehrin girişlerine mezarlık. mezarlık yaparlarmış. Ki Aynen. ölümü hatırlasınlar diye. Ölüm hatırlasınlar diye. Burası da eskiden mezarlıkmış aslında. Şehrin girişi dediğimiz yermiş. Sonrasında modern düzen diyeyim. Hani bunun şeyleri. Buraya bu yapıları da şey yapmış. Şu an çok fazla bir hani mezarlık bir durumu kalmamış. Bu gördüğünüz aşağıda demin gördüğünüz hani bir yapı vardı. Yaşam mezar haline şey olarak. gelmiş artık. Ama hani. yaşam haline gelmiş. Onlar da eski mezarlık yerine aslında bir nevi gene hatırlatma olarak yani kanun, düzen, okul hepsini bir araya yaparak böyle bir şey yapmışlar. Evet, böyle bir şey. Hapishanede ne yapıyorsunuz? Severiz işte, bakıyoruz. Yürümeye Aynen, de devam hapishane. ediyoruz. Burada karakolu var. Ha, evet, Burada bak. arkada okulu var. Bu arada biz uğramadık ama yakınlarında Ion Devlet Üniversitesi'nin doğru mu okudum bilmiyorum. Ionian'da olabilir. Devlet Üniversitesi'nin Erasmus ofisi vardı. Yani neden bunları da gösteriyoruz? Çünkü geziyoruz, vlog falan okey. Ama bir yandan ya burada yaşasaydınız nasıl olurdu gibisinden hani size bir şey olsun. Ya yol üzerinde gördüm, çok ilgimi çekti girişi. İngilizlerin Korfu yönettiği dönemden kalma bir mezarlık 1815-1864 yılları arasında. British Protectorate of the Ionian Island döneminde. Adada yaşayan İngiliz askerler, görevliler ve aileleri buraya gömülmüş. İlgimi çekmesinin sebebi de sanki bir mezarlık değil ama yeşil bir bahçe gibi gözükmesi açısından. İçeride konsolosluk çalışanları, çocuklar bile varmış o dönemki hastalıklardan dolayı. Canım nereye geldik? Pita Papora'ya geldik. Ben beefli pita istedim. Onur chicken'lı istedi. Burada grilled fetamız var. Cacık istedik. Bir de küçük pitalar geldi, içecekler falan. Şimdi bunları yiyeceğiz. Şunlar da fiyatları arkadaşlar. 4,5, 3,5, 6. Gayet İçecekler uygun ve 2,5, çok da su lezzetli. 1,5. Aynen. Buranın puanı da yüksekti. Afiyet olsun bize. Afiyet olsun. Akşam oldu. Benim gemi de orada bekliyor bu arada. Senin gemi tam olarak Orada bekliyor. şurada Çok bekliyor. güzel gözüküyor abi ya. Ama şuraya İnanılmaz bir bir zoom yapalım. manzara. Evet, gündüz halinin da gece hali. Böyle ışıklandırıyorlar. Şimdi normalde biz bu videoyu burada kapatalım diyorduk. Ama ve lakin. Ama ve lakin ne oldu bugün? Korfu'nun Sultanahmet'inde kalıyoruz biz diyelim. Bir de bunun böyle arka sokaklarında gerçek yaşam alanları var. Evler daha yeni evler. O sokağı da size göstermek istedik. Yani Sephora'sından zartı zurtu yeni yerleşim bölgesini de görün istedik. Orada veda edeceğiz size. Oradan da biz artık havalimanına geçeceğiz yavaş yavaş. O yüzden kapanışımızı sabaha bırakıyoruz. Gece ışıklandırması da güzel bir yer olduğunu görmüş olduk. Çok da fena değil. Evet. Şu tarafa doğru da gidelim bak. Şehrin gece ışıklandırması da güzel. Bu Fransızların yaptığı o şu ilk sokak güzel duruyor. Bu arada tekel bayileri de, marketler de hala, en azından bazıları hala bu saatte Bu arada açıklar. mekanlar en erken 1.30'da kapanıyor. Evet. Hani pubların bazısı 3'te 4'te kapanıyor. Şuradan gir istersen. Şurada bir dondurmacımız var. Adamlar 12'de dükkanı kapattılar. Gece sabah 10'da açıklardı yani hani. Bize çok garip geliyor Almanya'dan gelince ama buranın çalışma saatleri de Türkiye'ye benziyor bence değil mi Onur? Evet. Mekanlar da hala böyle dolu. Caddelerde de bu şekilde aydınlatma var. Bu iki mekan, üç mekanda bir şey var. İstiklal gibi bir şey herhalde. Arkamız, 2 mekan var arkamızda. Her gece başka bir eğlence. Bizim mekan. Bu sokakta Şey, yani bizim mekan. kaldığımız yerde
Yani şöyle gösterelim. Unicorn tatucu var şurada, haritadan bakabilirsiniz. Greek Silver Store var. Yani onun üzerindeki şu şeyler, balkon ve dediğimiz gibi sokakta burası. Zaten linki ekleyeceğiz Airbnb'yi. Aynen Çok eklerim. memnunuz, değil mi? Kesinlikle. O kadar ince düşünülmüş ki yani kadınları düşünerek bıraktık da işte parfümdür, şampuan, petler, evin içinde bal, reçel yani hani hediye toka, diş fırçası açılmamış, havlular katlanmış. Yani gerçekten uzun zamandır kaldığım en iyi Airbnb ve ne kadar verdik Onur biz 3 geceye? 240, 220, 240 öyle bir şey. Okey yani. Dün yediğimiz yerde sabah kahvaltısı yapmaya geldik. Şöyle sandviç de yapıyorlar etsiz. İşte peynirli, kaşarlı gibi. Seninki Greek, Benimki Greek, Benimki seninki de cheese pita diye geçiyor. Sabah kahvaltımızı lezzetli burada duruyor. yapalım dedik. Pitta papao. Pitta Papov'dayız. Yine aynı yerdeyiz. Vedalaşıyor musun? Ne yapıyorsun? vedalaşıyorum. Belediye merdiveninde, Mayor Stairs'te bir oturduk son defa. Kaleye bakıyoruz manzara eşliğinde. Bol bol deniz kokusunu içime çekiyorum, tuzlu deniz kokusunu. Berlin'de de yağmur yağıyormuş. Turuncu alarm vermiş hükümet. Orange warning. Hani dikkat edin evinize, kendinize diyor. 8 derece ama hissedilen 4 dereceymiş. Yağmur yağıyor şu an. Öyle. Gitmek istemiyor musun? İstiyorum. Sen istiyorsun. Almanya'ya. Demin buradan yüzerek kaçacağım diyordun. Ha, şu atıyorsun yani. Alakası yok. Ne böyle bir şey yapar mıyım? Buraya ilk geldiğimizde Brew denilen bir kahveci bulmuştum. Şimdi oraya oturduk. Göster istersen. Bu Brew'un olduğu sokak çok tatlı. İşte sahilden biz girdik ama neresi olduğunu anlamanız için The Brew yazıp bakabilirsiniz. Burada hem böyle birkaç alışveriş yapabileceğiniz yer var hem de güzel hani kahveciler var. Ve burası ice latte konusunda çok iyi. Genel olarak bu arada değil mi? Onları hiç herhangi bir sorun yaşamadım. Yunanistan'ın ana karasında genelde frappuccino. Efsane. Bütün ice latte'ler harika. Nescafe'yi köpürtüp Buranın frappuccino olayı da, satıyorlar. ya otobüs durağı hemen dibimizde. Belki orada vedalaşırız, belki burada bilmiyorum henüz ama son durağımız olabilir diyorum. Bu arada Brew'un şeyleri de var, şekersiz içecekleri de var. Çok övüyorlar, ben içmesem de şu an. Benim yerime siz için, siz de yorumlara yazın, geldik, içtik, gittik diye. Şimdi oturduğumuz yerden kalktık. Bakın dümdüz geldiğimiz o sokakta burada otobüs durakları başlıyor. Biz de ilk geldiğimizde burada inmiştik. Ne kadar hızlı geçti değil mi zaman? Evet. Ne kadar kaldık? Biz 3 gün kaldık burada. Güzeldi. Gayet keyifliydi. Burası dediğimiz gibi daha Yunanistan yani yerel halkın takıldığı yer. Meydan ve arka sokaklara doğru. Burası zaten Old Town'a gidiyor, tarihi yerlere gidiyor. Hani ama burası da keyifli bir sokak bu arada. Resmen özellikle eski şehir, Old Town resmen bir film seti gibi. Çok Evet. güzel, çok keyifli. Şu an Nisan ayında olduğumuz için biz çok şeylere gitmedik. Denize girilebilecek gibi değil. Su çok soğuk olduğu için ama hani ulaşım imkanı da var yani. Toplu taşımayla bir yere kadar gidip denize de girebilirsiniz. Şehrin direkt merkezine de girebilirsiniz. Hani diyoruz 15.10'da da otobüsümüz gelecek ve yavaştan havalimanına geçeceğiz. 15 numaraya bineceğiz. 15.10'da geliyor. 6-7 dakikada da Havalimanındayız. havalimanında oluyor. Eğer zevk aldıysanız değil mi? Bizi takip ederseniz, desteklerseniz çok seviniriz. Beğeni olabilir, yorum olabilir. Hoş geldiniz kanala ya da tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda, bir sonraki durakta. Bakalım Görüşürüz. nereye gideceğiz. Güle güle.